Hrơi anai mơnit anai kâo hmâo bưp ayŏng tha mơ̆ng čar Mi tơ kơ ayŏng Kaih, ruai kơ lĕ tơlơi hơdip gơmơi dŏ mơ̆ng glai, lĕ truh ñu đuaĭ Campuchia. Yua anŭn ayŏng adơi ta lu đưm đă ră hlâo adih ruai kŭt lĕ đing tơlơi soh sat kơ kiăng mơneč tơdruă ayŏng ơ. Kiaŏ tui ih ƀuh hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi ta dŏ pơ Kur, ƀôdah truh ih truh pơ Mi ayŏng adơi ta anai hiư̆m pă lĕ kiaŏ tui ih ƀuh, ih ruai kơ lĕ. Anŭn kâo bơni kơ Ơi Adai, anŭn Ơi Adai brơi ta dưi ƀuh ƀô̆. Mơ̆ rai, kơ ta đưm dih dŏ hrŏm hơbĭt amăng glai, amăng klô. Anŭn ih nao mŭt sang war, kâo đuaĭ pơ čar Kur. Jing kâo mĭn, ƀu mĭn ning tah ƀuh ih. Ƀuh tah. Kâo mĭn ih djai yơh. Biă dah Ơi Adai brơi ta rai bưp dơ̆ng. Anŭn yơh. Ta mă kơ mă yơh. Hlăk ta dŏ lăm glai ư ia pa asơi. Tơnăng ta hyu kâo hơngot mơ̆n ta dơr ta hyu klei bơni bơni ning yơh. Tram kơ ia gim hrơi mlam ƀơ̆ng măt măt. Yua dah lĕ. Bơni hơơč kơ Ơi Adai brơi ta dưi găn. Huĭ mơnuih mơ̆n dưi găn. Biă lah. Arăng ƀu dưi chịu ôh kơ tơlơi tơnap, tơlơi gleh. Đơđa biă yơh. Ning kơ mŏ ană, đơđa ning kơ gơyut gơyâo, ning pơk sang. Djŏp mơta yơh. Kơ ta anŭn, ning ih hăng kâo, ta tơlơi gir ta ñu phara phara. Alah. Ơi Adai brơi ih nao tŭ tơlơi tơnap, mŭt sang krư̆. Ơi Adai pơklaih kâo anŭn biă đơi mơ̆ng luh anŭn lăng kơ nao hlâo pơ čar Kur dưi truh. Anŭn kăn hmâo tơlơi mơak lĕ mơ̆n dŏ pơ anŭn. Anŭn dơ̆ng mơ̆ng arăng bưp UN arăng phỏng vấn gơmơi, arăng tơña gơmơi. Hơget ih lui pơk sang ih, lui amĭ ama ih, mŏ ană ih. Dah ih lui gơyut gơyâo ih, ih rai pơ anai. Hmâo bruă hơget. Jing ta ră dah yơh, abih bang bruă ta ngă. Kơ tơlơi arăng tơjuă, ngă sat. Anŭn mă taih čăm, brư̆ đăl ayŏng adơi ta. Brư̆ thŭn brư̆ lu tui, brư̆ thŭn brư̆ lu tui. Ră anai mơi truh pơ anai laih, anŭn tơlơi hlăk kơ truh dŏ pơ čar Kur kơ ră anai. Mơi kiăng kơ hmâo tơlơi pơkra, kơ plah wah ih. Plah wah mơi hăng Yuan anŭn ñu phara. Phara djuai ania, phara tơlơi pơhiăp, phara tơlơi phiăn, phara tơlơi juăt. Djŏp mơta yơh, ta kiăng hmâo sang Ơi Adai ta pô. Ƀu hmâo hlơi pô gai ôh. Sĭ mơi hrup mơi dŏ čar Mi anai, ƀu hmâo Mi ôh gai kơ mơi. Anŭn yơh. Hmâo Mi gai mơi ôh. Sang Ơi Adai mơi pô, ƀiădah mơi akŏ pơjing mơi pô, pơtô mơi pô, pŏk blang mơi pô, kuar krŭp tơdruă mơi, laih anŭn hmâo tơlơi gum gŏp, jrun rai tơdruă, năng rai tơdruă. Sĭ anŭn. Yua anŭn yơh ta nao ta kiăng. Sang Ơi Adai ta pô, pơtô pŏk blang ta pô. Yua anŭn ră anai ƀing lu ƀing ayŏng adơi ta ñu wơl. Ñu ƀu thâo hluh ôh. Ñu laĭ ta hmâo sang Ơi Adai laih. Ta mơak laih. Sang Ơi Adai prŏng arăng pơkra. Ih hơdơr mơ̆ng đưm dih anŭn. Sang Ơi Adai hmâo laih mơ̆n. Arăng pơkra laih. Pơ plơi Bethel dih. Tơl arăng giải phóng arăng tuh. Arăng ruh yaih lĕ biă. Arăng tah lĕ biă. Hmâo brơi arăng tah. Pơ ta lĕ ta đaŏ kơ Ơi Adai. Arăng laĭ ta đaŏ Fulro. Arăng laĭ ta đaŏ Mi. Arăng laĭ ta đaŏ Prăng. Ơi Adai ƀu hmâo. Yêsu ƀu hmâo. Tơ anŭn hĭ, hiư̆m ta thâo mơak lĕ. Arăng ruh yaih lĕ biă hĭ sang Ơi Adai. Yơh mơ̆n. Bơ dơ̆ng mơ̆ng ră anai dơ̆ng anŭn ta ƀuh. Ană čô čĕ hrĕ hruai ta. Yua dah mơnuih ta anŭn ta hơdip mơ̆ng lŏn. Ta ih ƀu hmâo lŏn, ih ƀu hmâo hơdip dơ̆ng tah. Yơh lĕ. Mơ̆ng đưm dih wơ̆t tơdah ư ia pa asơi ƀơ̆ng bung bua hla rơ̆k ta hmâo đuaĭ hĭ ôh čar arăng. Tơ anai ƀu lĕ. Tơ anai kơ tah tal lĕ. Kơ tah tal rin ƀun, ta ư ia pa asơi. Dŏ lŏn ia ta pô yơh. Ta khĭn ôh nao pơ Bình Dương, Đồng Nai dih, nao pơ Sài Gòn, nao pơ dih. Ta ƀu dưi nao pơ dih. Huĭ mơ̆n lah. Ta hĭ mŭt pơ dih lah. Yua dah tơl ta ƀu hmâo ta lŏn ta ngă hmua pơdai. Djuai trŏng hăng. Jing ñu ta ƀu hmâo tơlơi hơdip dơ̆ng tah. Ta ƀu thâo huĭ tah. Anăm lĕ ôh tăng krah lŏn čar Việt Nam ta đôč. Kơ čar Malaysia dih, Arab Saudi dih, phung ataih, ataih, ăt dưi nao mơ̆n. Dưi nao mơ̆n. Ih ƀu thâo hră tơ mơ̆n, ih tơkleng khăp tơ mơ̆ng kiăng ih nao sĭt lĕ tơ hmâo bruă anai ih nao kiăng ih hmâo hơdip. Lah. Hmâo tơlơi hơdip. Tơlơi hơdip. Yua anŭn yơh. Ră anai anŭn tơdah ta kiăng hmâo tơlơi hơdip. Krơ̆ng kơ sa lan ta dưi ngă, hmâo tơlơi gum gŏp. Kơ mĭn jăp, ta kiăng hmâo sang Ơi Adai ta pô, ta kiăng hmâo Lŏn ta pô. Hmua ta pô, arăng čŏk, pla kasu, pla kaphê. Ană Đêga ta ƀu hmâo tơ̆ng tah tơlơi hơdip. Arăng anai hơdip mơ̆ng akŏ glô tơlơi pơmĭn. Arăng hơdip business. Arăng hơdip công ty. Ta hmâo anai công ty, lŏn yơh công ty ta. Biă lah, djơ̆ lĕ, čre ta. Lŏn yơh công ty ta. Abih lah lŏn ta anŭn, abih ta tơguan anŏ djai yơh. Ta hmâo tơ̆ng ta. Ta arăng ba anai. Nao pơ čư̆, nao arăng tui pơ čư̆, mơ̆n đĭ ngă pơtao, arăng tui pơ pơtao, mơ̆n đĭ ngă kyâo kơ ñu lăi tê, ngă drum ngă kyâo tơ̆ng sĭ pơ China dih, Trung Quốc dih. Pơpă kiăng nao tơ̆ng. Hmâo anŏ nao ta. Yua anŭn yơh. Lu mơnuih ñu ƀu thâo hluh ôh. Lĕ ană mơnuih ta ñu hmâo dua črăn. Sa, tơlơi hơdip gah mơyang, hmâo tơlơi đaŏ, hmâo Ơi Adai, hmâo Yang Yêsu Krist. Dua, gah drơi jăn ih. Gah bơngăt tơ̆ng tơlơi anŭn. Ñu hmâo tơlơi đaŏ. Hmâo Ơi Adai, hmâo Khua Yang Yêsu Krist. Bơ gah drơi jăn ta tơ̆ng. Drơi jăn ih tah ih ƀu thâo pơpă ñu ih djai yơh. Anŭn yơh. Tơdah ih kiăng ih pơpă ñu ih khŏm hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng yơh, ñu hmâo hơdip. Ih lui ƀơ̆ng mơnơ̆ng anăm lui trŏ, lui ñum ia mơgĕt drơi jăn ih thâo pơpă ta. Djai yơh. Djai yơh. Bắt buộc ih kiăng thâo ƀat hyu čŏ ngui hyu pơ anai hyu pơ adih hmâo tơlơi mơak mơgĕt, mă kiăng hmâo tơlơi hơdip ih khŏm huă asơi yơh. Đa ih hmâo huă asơi ih thâo tơ̆ng ta. Ih ƀu thâo hơdip tơ̆ng ta. Ih huă asơi ih ƀơ̆ng ngăm. Bơ asơi mơ̆ng ƀă ñu rai. Mă bruă mơ̆ hmâo. Mă bruă mơ̆. Ñu rai mơ̆ng lŏn mơ̆. Lŏn ta ƀu hmâo ta. Čư̆ siăng krăng pơtao, hlâo ia ta, lŏ mơnơ̆ng arăng ruăč ta, kyâo tâo boh pơtao abih yơh. Ƀing ñu ƀu thâo hluh anŭn, mă lah. Ta hơdip anai kơ ñu Ơi Adai rong ba mơ̆n hă. Ơi Adai kơ. Anăm pơmĭn ôh nah, bruă anŭn nah. Mơnuih ta anŭn sĭ sa lĕ anŭn ta đaŏ Ơi Adai anŭn kiăng dŏ đôč Ơi Adai čem ba ñu kăn djơ̆ lĕ. Ƀu hmâo rŏh anŭn ôh. Yơh. Ngă kah hmâo lĕ. Ngă kah hmâo. Ta mă bruă kah hmâo. Ơi Adai tơmpah laih, tơlơi soh ayă ta đưm dih, Adam Êwa anŭn, yua mơ̆ng lĕ, mơ̆ng tơlơi soh ƀơ̆ng phun boh. Ñu kiăng brơi hmâo tơlơi gleh glan mơ̆ kah ta hơdip. Phung đah kơi hmâo tơlơi ruă nuă, hmâo tơlơi gleh glan, blĕ hŏ blĕ hang. Phung ană mơi rai, hmâo tơlơi ruă nuă, pi kan, ñu dưi hmâo ană bă. Bơ ta ƀu čih ôh tơlơi anŭn, anŭn hĭ ta hmâo tơlơi hơdip lĕ. Ta iâu laĭ kơ Adai, ta ngă, anŭn ta hmâo tơlơi gum gŏp, ta mă bruă hơbĭt, sa ai. Anŭn yơh kâo ta čang rơmang, abih bang ƀing ayŏng adơi ta pơmĭn bĕ sa pran jua. Tơdah ta nao sa glông, trông sa glan, ran sa anŏ, dŏ hrŏm hơbĭt. Ta dưi hmâo kơ ta kiăng. Tơdah găn lu tơlơi keh koh, lu tơlơi soh glaĭ, ƀu thâo khăp, ƀu thâo pap nơ̆r dua ta, ta ƀu hmâo ôh. Dŏ hnơ̆ng anai yơh. Ih hơdip pơ Thái anai, ană ƀôn sang ta hơdip pơ plơi. Arăng kiăng taih kơnh taih, arăng kiăng taih ki taih, arăng kiăng pơdjai pơdjai, arăng kiăng krư̆ krư̆. Pơ ih pơ anai anŭn ư̆ ia pă asơi pơ̆ng rơi duah. Nanao tơlơi hơdip ih anai yơh. Lah mơi pơ Mi dih kar kaĭ mơ̆n. Hrơi mă bruă Mi glaĭ pơ sang, hrơi mă bruă Mi glaĭ pơ sang. Ruă nao sang krao, djai nao dơr lơi, tơ anŭn yơh ta hmâo. Ƀu hmâo tơlơi hy vọng. Sĭt mơi ƀu hmâo tơlơi hy vọng pơ čar Mi dih. Ană ƀôn sang ƀu hmâo tơlơi hy vọng, hmâo tơlơi pơplih. Ƀu hmâo ta. Hmâo ta. Ană ƀôn sang anŭn ñu ư̆ ia pă asơi tơnap tap kĕt anŭn ñu čang rơmang mơ̆n. Tơlơi mă bruă mơ̆ng phung mơi dŏ čar ñu, ƀing ih dŏ pơ Thái anai. Ta mă bruă hiư̆m pă, kiăng kơ dưi jing. Biă dah lĕ laĭ nao laĭ rai, kơnơ̆ng kơ anăm dŏ čang rơmang ôh phung dŏ pơ Mi. Tơlơi mơak, tơlơi rơngai, tơlơi truh, tơlơi mơjing, ană ƀôn sang ta pô. Ñu dŏ amăng lăm dih, ñu tui duah yơh. Ñu tui duah, tui sem. Tui sem yơh. Lah, ană mĭn bruă arăng pơ čar Mi ai ñu wĕ, ƀing pơ Thái ai ñu wĕ. Ta dŏ đơ̆ng krep. Kăn jing lĕ. Hmâo. Wơ̆t tơdah ta đuaĭ hia tơ glăng glăng pơyŭ, glăng glăng pơngŏ, blĕ ih, blĕ ngă, blĕ tŭt ta. Arăng ƀu thâo pơkra ôh. Tơdah ñu ƀu gưt ngă ñu lĕ. Mơi anai dŏ ƀơi kai ja, ƀơi kian arăng laih anai, anai hlăm anai laih mơi ƀu thâo ngă ta, thâo pơpĕñ ta, ngă bĕ gih. Ñu ƀu hmâo. Sĭt hmâo tơ anŭn. Hmâo. Yơh dah. Tơdah ih năm kră đĭ. Kơ ih anai ih sang anŏ ih. Ih hơdip hmâo tơlơi keh koh, ih hmâo tơlơi pơjơ̆ pơsao, ih pơtaih pơčăm tơdruă ih. Hmâo yơh khua plơi, ñu nao pơkra. Ngă tlah kơđi brơi. Ngă tlah kơđi brơi ih. Tơ anŭn đôč. Tơdah ih ƀu hmâo anŭn, mơnuih pơkŏn anŭn, kơ anŭn phat đĭ, phat đĭ, ơi, brơi, brơi kơ bơnai, ih ană bă ih anŭn, ih thâo. Yơh leh. Yơh. Yơh mơ̆n lah. Yơh, tui anŭn bruă, mơ̆ng sang anŏ. Truh kơ bruă amăng pul, bruă ta pô kar kaĭ mơ̆n. Anŭn arăng dŏ čang rơmang mă ai, mă ai kiăng kơ hmâo lŏn čar, hmâo tơlơi dưi, hmâo tơlơi ngai anai dih anŭn arăng ƀu thâo hluh ôh. Mơ̆ ñu ƀu ñu bruă anai. Tui anŭn kâo ră kơ ih, kiăng ih thâo klă, tơdah ih hiăp bit. Ih mŭt amăng YouTube, ih mŭt amăng Facebook, ih hiăp bi nik, brơi klă, brơi djơ̆. Anŭn anăm ôh hiăp anŭn pơčeh mă anŭn, kiăng kơ arăng hmư̆ ih hai đôč. Hai đôč. Kiăng kơ ak đôč. Yơh, yơh. Tơdơi arăng thâo tơlơi ih luar, tơlơi ih ƀlŏr. Arăng ƀu kiăng mơ̆ng dơ̆ng ta ih. Yơh. Ih kơčăng ih ngă. Ih ngă YouTube anai jing sa tơlơi yôm mơ̆n. Thơ ƀă ƀôn sang kơ ih. Bơni kơ ih, bơni kơ abih bang ƀing dŏ hmư̆, dŏ lăng. Dŭm tơlơi kâo ƀuh, tơlơi kâo thâo anŭn jing kâo ră brơi ih đah lĕ anai. Ok. Anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn sang tui ayŏng kâo anai lĕ ñu pia kơ lĕ amĭ ñu, tui arăng ayŏng adơi arăng iâu gah yua đing lĕ, gơ̆ rai kơ bruă tơpul met wa ah. Samơ̆ tui kơ pô gơ̆ lĕ anŭn pia kơ lĕ amĭ gơ̆, rai bưp ayŏng adơi, plơi pla ta tŭ yua kơyâo juăt ih. Anŭn ta rai bưp ta, ta ƀu hmâo kơyâo juăt ta kơ thâo rai lĕ anŭn yơh. Yua anŭn mơi hơ̆k mơak, tui kâo pô hmâo kơt ôh, tui jum gơ̆, anŭn abih bang bruă mơi dŏ sang anai čưh mơ̆n. Dŏ anŭn kơ hơlian, samơ̆ ayŏng adơi mơi bưp ayŏng adơi sui thun laih, pơmĭn ƀu hmâo bưp ôh mơsĕ anai. Anai jing Ơi Adai dưi tăt ñu dưi bưp mă tơngan, dưi ƀuh ƀô̆, trực tiếp tăm brơi tăm tih. Kâo čĕt ƀuh mơ̆n, ƀuh mơ̆ng YouTube, ƀôdah mơ̆ng Facebook đôč. Tăp năng ih thâo yơh, anai ƀuh pô yơh. Mă tơngan pŏk ƀơi rŏng yơh anai. Anŭn ayŏng anai čukah anai, mơi dŏ anŭn hlâo dih, 2004 dih anŭn. Đơ dŏ pơtlê, dŏ mơ̆ng luh djăp, ƀing mơi. Anŭn anai kâo ră kơ tơlơi kâo truh anai hă. Ih hmâo ră tơ̆ng tơlơi. Kâo blang kâo pô, kơ kiăng kơ arăng hmư̆. Anŭn mơ̆ djơ̆ mơ̆ng pul, mơ̆ djơ̆ mơ̆ng sang Ơi Adai, mơ̆ djơ̆ mơ̆ng mission mơit kâo ôh. Yơh. Yua dah kâo ƀu thâo dơ̆ng tah, Ơi Adai kiăng kâo rai bưp ƀuh ƀô̆ ih, năng ai ñu. Ơi Adai lĕ ih hmâo mơnă glan anai ôh, ih nă glan anai. Anai ih ƀuh ƀing gơ̆p ih, anŭn thâo ñu. Thâo dơ̆ng tah. Yua dah kâo ngă visa kâo anŭn dơ̆ng mơ̆ng blan 5 lĕ. Anŭn kâo čang ba ană amĭ kâo thâo Sài Gòn anŭn. Anŭn blăk wĭt. Biă dah visa arăng hmâo approve ôh, mi approve anai hmâo kơ̆p ôh. Mơ̆ tŏ ư ôh anŭn. Anŭn hmâo brơi ôh kâo glaĭ anŭn jing kâo rơngot mơ̆n. Biă dah amĭ kâo anŭn ñu ƀu čư̆ huă ƀơ̆ng dơ̆ng tah, tơdah dŏ pơ čar Mi dih ñu ƀu hmâo mơak ôh ñu lĕ. Kâo huĭ mơ̆n, tơdah kâo pơpŭ mơ̆n kơ ñu, yua dah ñu jing amĭ kâo. Ñu tơkeng rai kâo, pơjing rai kâo. Tơdah ƀu hmâo amĭ, ƀu hmâo ama, ƀu hmâo kâo. Anŭn yơh. Kơ tơlơi ñu laĭ ñu kiăng nao ngui, kâo ba ñu nao ngui dơ̆ng, ñu kiăng glaĭ, kâo ba ñu glaĭ dơ̆ng, laih anŭn tơl ñu laĭ tơl ñu nao anai lĕ ñu stuck anŭn ñu nao ngui dơ̆ng. Ñu nao ngui ñu kiăng ƀuh čô ñu. Ih thâo laih kâo dŏ plơi ƀu hmâo ană ôh. Anŭn ñu bŏ hăng tơlơi mơak, ñu kiăng nao ƀuh čô ñu. Ih tŏ kâo dơ̆ng sa wơ̆t dơ̆ng. Nao tŏ dơ̆ng anŭn jing ñu stuck yơh, hmâo tơlơi ruă COVID-19. Tơlơi ruă anŭn arăng sut nao abih, ƀing sang čơ̆ arăng krư̆ abih, laih anŭn dêh pơr kăn đuaĭ lĕ anŭn ñu thâo dơ̆ng tah. Anŭn kâo mĭn ngă, kiăng kơ djă tơ̆ng lu ñu pơdih. Djă tơ̆ng ngă hră ñu tôm lum laih mơ̆n. Anŭn ñu hmâo hĭ tơlơi ruă, dah ñu hmâo tơlơi ruă anŭn, anai ñu huĭ mơ̆n thâo ñu buh dơ̆ng. Ñu buh klang anai ñu gloh. Biă pơñao anŭn, jing ñu nao pơ bác sĩ anŭn, yang proh klĕ, krŏ klĕ anŭn lăng kơ liat hlâo yơh. Ƀu thâo dơ̆ng tah, pŭ pañ khai đong dơ̆ng. Jing anŭn, ñu laĭ kâo čang glaĭ yơh nô. Čang glaĭ yơh. Kâo ƀu glaĭ ôh lĕ amĭ lah, tơdah ih thâo gŭ anŭn djơ̆. Tơdah ih ƀu thâo gŭ ôh anŭn, arăng kơ mơit dêh pơr, ƀu arăng ƀu thâo ôh. Hlơi kơ klông ih hmâo dŏ pơ dêh pơr anŭn, tơdah ih ƀu thâo glan đôč anŭn kâo mơit ih thâo. Tŏ kơ ih thâo ƀat. Pơ anai ih đih nanao anŭn thâo. Kâo ngă tah, ñu laĭ ih păk lĕ kâo. Kâo ăt respect mơ̆n, kâo thâo, kâo hmâo tơlơi tơnap gleh. Glaĭ pơ dih. Tơdah kâo lŏng nao lăng mơ̆ pă arăng čang ngă. Anŭn tơdah tơlơi mĭn kâo anŭn. Tơdah lĕ kâo lĕ mơnuih hmâo quốc tịch Mi laih mơ̆n. Anŭn kâo sang truh pơ dih anŭn kâo hiăp bit phung tòa đại sứ Mi dŏ pơ Sài Gòn dih anŭn, Hà Nội dih anŭn. Kiăng kơ ñu cover, protect kơ wai lăng. Wai lăng brơi. Pơgang. Pơgang. Jing anŭn ñu hao ñu pơ dih. Pơ tòa đại sứ Yuan anŭn pơ Washington DC ñu mă kiăng kăp ôh. Ñu ƀu pha. Lĕ jak kơ ñu, tơdah ñu ƀu pha anŭn yơh kâo rai ƀuh ih pơ anai. Kâo rai ƀuh abih bang ayŏng adơi dŏ pơ anai. Anŭn tơlơi hiam, tơlơi sat, tơlơi hơdip pơ anai kâo rai ƀuh anai. Lĕ mơ̆n, jing kâo rai bruă kơ ñu kơ pô. Kâo kăn lui lĕ mơ̆n ƀing ih rai hơdip pơ anai, đuaĭ rai pơ anai, hmâo tơlơi tơnap tap hơget lĕ. Hlâo kâo glaĭ pơ Mi dih, kâo čuă ƀing ñu mă ih. Pơ rai čuă anŭn ta ngot mơ̆n, kâo kăn hmâo dram gơnam prăk kăk. Tơdah ta nao kơ mission kơ djơ̆ kâo. Hmâo dong ta lah yôm yơh. Tơlơi prăk kăk sĭt anŭn ta ƀu hmâo ôh ta rai kơ pôl kah, rai kơ prăk kah, rai pơ̆k yang rai ƀiă kơ lĕ amĭ ta, ta čuă ngui čang tơlơi. Yôm bưp lŏn ta anai yôm. Mơnuih ta lĕ mĭn prăk yơh yôm. Samơ̆ prăk ñu hmâo mơ̆ yôm, hmâo mơ̆ một phần prăk lĕ, ta lĕ anŭn tăm thơi đôč. Dơ̆ng ta anŭn ta yôm anai yơh. Anŭn kâo rai truh pơ anai lĕ, kâo anŭn kơ trŭt pơđur ƀing ih. Sĭt ih truh laih. Ih anăm pơmĭn glaĭ dơ̆ng tah pơklon dơ̆ng. Yơh. Anăm pơmĭn glaĭ dơ̆ng tah. Ia pă asơi tơnap tap ruă dŏm. Gir pơ anai yơh. Anăm blŏng, anăm huĭ anai ôh, Thái anai djai čuh yơh phui. Djai čuh yơh. Gir anŭn yơh. Ih nao anŏ djai hmâo tơlơi hơdip. Yơh, yơh. Đa ih kiăng kơ hơdip đơi kơ ñu djai ƀing anŭn. Yơh. Phung glaĭ anai ñu kiăng kơ djai, ñu huĭ kơ djai, ñu glaĭ anai. Djai mơi. Kơ djai mơi, mơi anŭn, glaĭ anŭn anŭn. Ih nao glaĭ djai, ih hmâo tơlơi hơdip. Ih brơi kơ ih pơtrŭt pơđur abih bang ƀing ayŏng adơi, dŏ pơ čar Thái, laih anŭn brơi ƀing ih, yua dah ih truh laih. Ih anăm wơ̆t glaĭ pơklon ôh. Brơi ih gir. Laih anŭn pơtă kơ ană ƀôn sang ta gir, gir ayŏng adơi ta pơklaih laih kar kaĭ mơ̆n. Dah ih pơmĭn tơnap đơi arăng ngă kơ ih, kơtang đơi ih ngă anai. Mơi kŏn thâo laĭ anai, rai bĕ ƀu thâo ôh. Dŏ bĕ ƀu thâo ôh, ƀiă tui ih pô. Tơdah ih rai, ih pơmĭn ih pô. Ih hmâo hnal ñu mơ̆n ih rai, anăm rai ôh tă mơ̆n, kơ ih ƀu čiu ôh pơ anai. Tui anŭn, tơdah ih hmâo hơget ôh, hmâo ngă anai ngă sat kơ ƀing ih, hơnai ih đuaĭ rai anŭn kơ ñu ngă pơsat ih pô đôč lah. Alah. Kơ anŭn yơh tha ta juăt laĭ anŭn ih huăi hmâo ruih ôh mă pik mă bơneng, huăi hmâo teng ôh čeo mă čơi, hmâo klai ôh ngă mă ih pô. Sat ih pô, răm ih pô, hmâo dram gơnam ih, prăk kăk ih mơ̆n, ƀu djơ̆ ih rai đôč đač ôh pơ čar Mi. Hiam hloh, trŏ pơdih yơh. Djai pơdih, hơdip pơdih, lŏn ia ta, hmua ta pô. Anŭn yơh tơdah ih tơnap, mơi kŏn thâo laĭ lĕ, thâo laĭ ôh. Yơh, yơh, yơh. Anai ih thâo kơ̆ng ayŏng adơi ta, arăng ngă sat gơ̆, tah čăm gơ̆ lĕ. Alah. Wă ñu kiăng nao, ñu nao yơh, ñu dŏ, ñu dŏ yơh. Tơ kơ dŏ gơ̆ nao biă mơ̆n. Mă klư̆ biă mơ̆n lĕ. Ôkê, anŭn yơh, anŭn yơh, bơni kơ ayŏng adơi abih bang ƀing lăng mơi video mơi. Ôkê, bơni ih ayŏng tha. Bơni kơ abih bang met wa, ih hmư̆ laih tơ ayŏng tha anai, ñu wai jơlan ih bưp dơ̆ng ta kơ ñu anai, anŭn tơm brem tih ka ƀu klă ôh. Yua anŭn, tơlơi anai mơi hơ̆k mơak mơi bưp ayŏng adơi kơ mơi. Mơ̆ng mơnit mông mơi ruai lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi thưr đĭ, yua dah lu đưm đă hlâo đĭ, ta yua pơhil, yua pơđing, yua tơlơi pơhil pơđing kơ lĕ. Mă mơ̆ng kơ anai Yuan ñu pơčut dơ̆ng ta pô. Kiăng pơkah ta pô mrô sa, mrô dua lĕ. Tơlơi mă mơ̆ng tơlơi yang sat ñu krah triă lum ta. Yua rơnŭk anai rơnŭk hrơi tuč. Kiăng ta ƀuh hŏ. Tơlơi pơdrŏng sah đĭ rê, tơlơi răm rai kiăng čơtruh, tơlơi sat ƀai tŭm klum lăi ră anai. Anŭn met wa, mơi pơčeh Dega News anai, pơthưr kơ ană ƀôn sang ta, kiăng ƀuh kơ tơlơi bưp tơlơi ayŏng kaih mơi anai lĕ. Jing mơi dŏ mbĭt, kơ kiăng mbĭt. Huă sai ha pơñan yơh, tơ ta tơ kơƀah anai mơi čru. Anai tơna. Anai ñu tŭ kiăng ih mơi yơh. Ñu brơi lah ñu. Ñu kiăng, tơ pơ Mi, tơ ƀang hrăm mơ̆, tơ ƀang hrăm mơ̆. Tơ ƀang hrăm mơ̆n. Yua anŭn ñu dŏ kơƀah ñu, anai ñu dah, anŭn ñu klĕ ki kơdih anŭn ƀuh yơh. Tơlơi kâo bưp.